wana ma singcha mangpili kasai phayoka Agartala ni simi Dili jora himui thanglai borom gonang David Mora singni logiwo tongnai Takhuk Rakesh Rupini asumsa horni jorao bohok sajagoi tabuk amang chimang chawi thangai laisimaya himimaya tabuk kejawi tonglaikha belaikeno birima nanglaiye obahaino haseni takhuk tai bukhuk jongrokno joto lukorokno surinani bagai haikeba chubamung khlainani bagai borokno koikha belaikeno wana ma singcha mangpili obahaino tipra sorokni khorang tisanani hinai Diliwo thanglai mangpili sini Rakesh horni 3টা roni siming bo bohok sajamon sumaliya bohok sajai mare jokha ekdom condition hamya subono doctor subatlangai যেমন condition আছে হবে না একদম সরি চাই দেখা সুবোনো বিথি চাই নিকা bohok samani ro haja hanangiya একদম condition hamya subono doctor subatlangai যেমন condition আছে হবে না একদম সরি চাই দেখা সুবোনো বিথি চাই নিকা bohok samani ro haja hanangiya